Trí dó héan náid beid I réomh brianan seo ag léamh na Nuacht as Meicsiceo don déirdaoin an tochtú lá meán fór 2016. Baineann príomh fictiúr an lehannaí tosaí le Barack Obama pictiúrte agus é bhreaann amach atal Midway. Agus dar le Obama tá cé mar I ddearfaí sin tá trú na timpeallacht scáfar amachchas amach. Agus tá feitís an uachtar an Obama nach bhfuil sé ag déanamh go leor chun tuairt faoi. Go dtíobhann tá sé ag lorg bhealach chun éireacht ágáil. Cé mar a dhéanamh sé sin Tá Connecticut I dríblóid. Tá an bhreitheamh Thomas Meicsiceo tar éis tuairt le fios go bhfuil fadhbannaí bhunúsacha I gcóras na Scoileachta agus go gcaithfidh sé tosú as an nua. An chaoi in Meicsiceo Scoileanna go dtí an chaoi inar féidir le Mickléin ó daltaí céimú as na hard Scoileanna agus an chaoi in neantar lúcháilú múinteoirí agus ina níochtariad. Tá Alltacht I Meicsiceo. Tá Alltacht an mar tugadh cuireadh do Donald Trump teachtain sin cuairt agus bhí chruinniú aige le uachtarán Meicsiceo Enrique Peña Nieto. Agus tá oifigeach sinsearach tar éis éirí as a phost mar gheall an Alltacht seo. An chéad taismeach tar éis an chruinnithe nach raibh aine sa tír a bhách leis. Agus muid caintear Trump agus bhaidh ar an ó sé séasúr na toghchánaíochta bhí sais réamh víospóireacht ar siúl le Hillary Clinton agus Donald Trump ag díospóireacht sórt an telefís fórum a telefís tí céadainn. Ní dóilm go raibh siad a chaint a stáitse ceanna ach glabhairt ní chéile. Ach cibé tá siad ag tosú ag aclú na matan mar réiteach, mar réitiú, mar olbhú chun don díospóireacht a bheith ar siúl níos déanaí amach sa bhí. Tá Trump ar nó mar sin é a chean chlasciadal ag tuairt le tuiscint go bhfuil eolas creathnach nua ag Dave Hillary Clinton. Ach chuir sé úfás iontas aine má hagan an teolas
scáfar seo nach riamh. Idir sinne agus ile fuorthas marcúnaí ísle fuór mar Matt Lauer an mánóir marcúnaí ísle Alltacht féchana ag rá go raibh sé sleamchúiseach agus mí éireailte agus ag dealáin leis na hiorthóirí. Kitch, céir is kitch an? Sort giúrléidí nach bhfuil úsáid idir bithe go dóibh ach I cheanaíonn tú nuair a bhíonn tú ar chóirte ag nuamhrach nó vín nó páras nó áit mar sin. Má tá Pantheon, má tá Temple déithe ag kitch nuamhrach ba iad na túr trádála é le fada. Ach idir an dádín tá an túr trádála nua ag teachtasteach sa temple sin. Bheanaíonn tú I dró íochtar Manhattan agus bíonn tú ag súil leis an éon túr bháin áit rágáis an. Bhainneann tú bhar hanmh as rairc solas na gréine ag lonrú agus ag gliscrnach híomh slisnithe an túis. Go toban is rud chuitianta é an túir agus ní rud nua. Well, níl an méid ceann politeoirí bainneanna sa bhreasaí agus atá I dtíortha iartharacha eile. Agus pléitir leo go minic mar a phléití sa seanais ag caint núsarb. So mar hampla bhí núméad teasaí a bháin dríal Táinshibh Dilma Rousseff nuair labhair seanadóir cúchtach amach leis na mrá teantásacha dar leis sa siomra. Idir se a chailíní rud a bhreaisiad san a bhí maslach. Tá óstaí Edward Snowden in Hong Kong ag labhairt amach. Ní sagam cén fáil. Tá Obama a bhí le déanaí san áise a bharicíní gan a bheith choristeach na tíre cúchtacha mar an tím faoi chóirsaí cearta déana. Ag an am ceanna gobid ar a dhícheol de chomhaibbrú I drádáil agus aithriú éráide. Well, b'fhéidir go bhfuil lista tosaíochta aici. Caidir the upshot nach bhuiile le héadán agus cód cápéisí sláinte. Cód amháin cibé agus is fiction é gur féidir le héad eisiúint mar atá Hillary Clinton agus Donald Trump ag déanamh. Tá ag cásadh muir seoireach na bólíní I Chicago. Tá daoine
ag cáine áisiínteach nua a chuidir bun chun achtraí lámhúcháin agus míiompair pólíní inniucha. Ach tá daoine eile atá dearfach faoin rud seo go léir. Texas agus dlíthe aitheantais. Tá abhcóidí vótála agus an rindlí agus cirt Meicsiceo ag chur i le Texas go bhfuil siad ag chur vótóidí bhís leabhar i dtaobh cártaí aitheanta seáil. Tá seachtain fashion nuamhrach faoi lán seoil agus tá agróirí seachtainní bhí an roimhe ag roint a gcuimhní cinn faoi. Céird atá inesnamh. Fuinneamh stíl agus anam Apple. Sé I fón nua amach an teachtain seo ach má tháinig ní raibh an razzmatazz agus an ceiliúradh chéanna bhí ann don iPhones eile. Agus ní bhain sin níl seaic clúsán ag an iPhone nua. Rud deir daoine gur túna machchas amach é. Tá ITT Technical Institute ag dúna agus is mithid seo. Ní amháinach súmarí ag sú foiil an rialtas agus an cháiní córa. Ach tá go rá imníán le fada faoi chleachtais an choláiste seo más féidir choláiste chur an le Forest Institute. Tá nuamhrach ag bhreanú I dló Toronto chun agus réamhtheacht áil don chóras trénach talán nua atá beartaithe. Tá an NFL tí tosaí agus tá sé chunspóid tennipin mar gheall imreoir a dheoltaí sílim, a dheoltaí a lábhachar a chraí I rith an óráin náisiúnta. Agus fágann seo commissionéir an NFL, Roger Goodell, suíomh achrannach agus le 5 deacair roimhe. Well, sin iad na scéalta mórat an láin neamh an deardaon an tochtú lá sa séitiach tá súlagam gur bhain sibh tainmh as agus beidir gur bhain sibh úsáid as fiú. Go dtí chéadú eile nuair a bhaith muinte caint le chéile arís goim rá té ormh go léir. Slán.